إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فإن أقوى الروابط بين الناس الأخوة الإسلامية، فإنها تجمع بين المسلمين وإن كانوا من أماكن متفرقة وبلاد بعيدة وجنسيات مختلفة وقبائل شتى. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ألا لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا أحمر على أسود، ولا أسود على أحمر، إلا بالتقوى. Лераме бусалба нах, тахана вай билгалдоккхур ду баккъала долуш долу важаралла дуй техьа вайна юккъехь. И важаралла бохург хӀун ду техьа? Цхьаболчу кегийчу нехан жима шеко кхоллаелла-кх, вайна юккъехь важаралла да дуй техьа? Важаралла бохург хӀун ду техьа? Важаралла бохучун бехкамаш хӀун бу техьа? Я муьлхха а юьртара хилчхьана, тайпана хилчхьана, къомах хилчхьана, районера хилчхьана, я хьо вехачу гӀалара хилчхьана хуьлуш ву техьа и ваша? Мила ву техьа и ваша? Я нанас дена винарг ву иза? Я хьан мотт буьйцуш, хьан къомах стаг ву иза? Я Ӏарби мотт буьйцуш, Къуръан мотт бу аьлла, я Ӏарбо мотт, Ӏарбо ву аьлла ву и ваша? И ду-кх вайна тахана хаа дезаш дерг, лераме бусалба нах. Тахана бусалба нахана юккъехь долуш долу бакъ важаралла, и гучудаьлча, и нахана юккъехь цуьнан стом гучубаьлча, инзаре даккхий пайданаш хуьлу цуьнгахь, толам хуьлу оцу нахана. Цундела, хьай лераме бусалба нах, أقوى الروابط, вай уггар чӀогӀа йолуш йолу зӀе вовшашца йолу, хедар йоцуш, хадалур йоцуш цхьанне, вовшийн гергарло эр ду-кх вай. И хӀун ду хаьий вайна массарна? الأخوة الإسلامية. Бусалба дин бахьана долуш вай вежарий хилар ду шуна. Бусалба дин бахьана долуш тахана хьоьгахь болу кхетам, ахь Дела цхьаъ варца, и Дела хьуна везарца, Цо ваийтина элча, صلى الله عليه وآله وسلم, цо деана хила долуш долу нийса Ӏедал, суннат хьуна дезарца, хьо ву-кх иза муъмин, хьо ву-кх и бусалба стаг, хьо ву-кх суна веза везаш верг, хьо ву-кх суна уллехь хила везаш верг, хьо ву-кх сан даг чохь хила везаш верг, хьо ву-кх со хьуна гӀортол хилла, хьуна улле дӀахӀотта везаш верг. Цундела, лераме бусалба нах, хӀара вайгахь долу дин, хӀара вай байракх хьалайбина долуш долу хӀара дин, и дин бахьана долуш, АллахӀ Дала цхьа вежарий дина шуна вайх. وإن كانوا من أماكن متفرقة. Вай тайп-тайпанара меттигашкара хилчи а, мел генара хилчи а, Японера хьо валахь, Китайра хьо валахь, Америкера хьо валахь, хьо гӀазкхи валахь, милла валахь, ислам дино цхьа вежарий дина вайх. Цундела хьан тайп-тайпанара къаьмнаш, тайп-тайпанара жинсия меттигашкара хьо хиларх, мел генара хьо хиларх, муьлххачу тайпанах, муьлххачу къомах хьо хиларх, хӀара хӀокху дино гергара нах дина вайх. ТӀаккха тахана вайна хетий вовшийн гергара? И ду хаттар. Ца хета. Хета юьртара хилча, хета шен тайпана хилча, хета шен мотт буьйцуш верг хилча, тӀаккха хета. И муха валахь, и дин тӀехь валахь, и дин тӀехь вацахь, кошкал тӀехаош ву иза. Юьртара хилчхьана, тайпана хилчхьана, къомах хилчхьана, бакъ дац шуна иза. Ислам дино, хӀара дин бахьана долуш, хьо муьлххачу къомах валахь, хьо муьлххачу тайпанах валахь, дино вежарий дина шуна вайх. Дала, ворхӀ стигала тӀехь волчу Дала боху вайга: «إنما المؤمنون إخوة». Делах тешаш, Цо ваийтина элчанах тешаш, нийса Ӏакъидат йолуш, нийса кхетам болуш болу нах бу уьш, муваххьидаш, Дела цхьаъ веш болу нах бу уьш, уьш цхьа вежарий бу, боху Дала. Цхьа вежарий бу уьш. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا لا فضل لعربي». Ӏаьрбо хиларх дозалла ду моьтту шуна? Ӏаьрбо хиларх вай ваша ву моьтту шуна? Ӏаьрбийн мотт буьйцуш, ойла еш, вай дайша Ӏаьрбийн маттара элп гайчи, оцу элпийн сий деш хилла ду-кх вай, масала, Ӏаьрбийн йозанна юкъара цхьа элп, алиф бен дацахь, Къуръан йоза ду-кх и бохуш. Амма хӀетте а пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шу моьттуш ду, Ӏаьрбо хилчхьана стаг веза ву. «على عجمي», Ӏаьрбо воцчунна тӀехь, «ولا لعجمي على عربي», и Ӏаьрбо ца хиларх стаг, и Ӏаьрбочунна тӀехь веза ву моьтту шуна. Я стаг хаза бос болуш, цӀе бос болуш волу стаг, цуьнан бос бахьана долуш веза ву моьтту шуна Ӏаьржачунна тӀехь. И Ӏаьржаниг Ӏаьржа ву аьлла веза ву моьтту шуна? АхӀа, ва нах, ладогӀа, бакъ дац иза. «إلا بالتقوى». Делах кхийраш бен хуьлуш вац ваша. Делах кхийраш бен хуьлуш вац стаг везий сийлахь. Кхетий вай? Цундела и къаӀида, и правил, и бакъо йисъелла цхьаболчу нахана. Мелла хилчхьана, шен мотт буьйцуш хилчхьана, я шена цхьана хӀуманца, шена цхьа агӀо шен тӀетовжо меттиг хилчхьана, хӀуъу ма гуьйцуш, бӀаьргаш хьаббош. Амма вовшаш юккъехь долуш долу важаралла, цӀена хила дезаш долу, бакъ хила дезаш долу важаралла, и гуш дац вайна. Цундела, лераме бусулба нах, тахана вай билгалдийр ду, أولا، الأخوة الإسلامية لها حقوق وواجبات. ХӀокху бусулба дин бахьана долуш вай долуш долу важараллин декхарш дай вайна Дала тӀедихкина. Важибаташ, вай уьш кхочуш ца дича, вайна Дала Ӏазап лур долуш, вай Далла хьалха бехке хир долуш. ХӀун къамел ду, Ӏаьрбо, Ӏаьрбо, хӀара, ва турко, я ахи, нацист ву хьо, расист ву хьо, мила ву хьо? Ислам дин бахьана долуш, хьан ваша ву и, Ӏаьрбо валахь, гӀазкхи валахь, милла валахь, коьртаниг нийса кхетам. Нийса хила долу дин. И ду вайна тахана хаа дезаш, и хьукъукъаш вай кхочушдеш дац тахана хьан деш хьан хезаш долу къамелаш тӀехь. Хьан хезаш долчу къамелаш тӀехь дозаллаш ду деш. Тайпанаш сий ду, къаьмнаш сий ду. ВаллахӀи, нийса кхетам бац иза. ДӀабаханчарна юккъехь хилла бац и тайпа кхетам. Цундела, أولا أن يكون المسلم, бусулба стаг уггар хьалха долуш долу декхар хӀун ду вовшаш тӀехь? Шен ваша мила ву стагана хиъчул тӀаьхьа? Суна хьо сайн ваша вуй хиъча, сан хьан агӀор тӀедужуш декхарш ду суна тӀехь ас кхочушдан дезаш. Хьо муьлххачу къомах валахь, хьо бедуин валахь, хьо милла валахь, хьо сан ваша хилар сайна билгалдаьлча, дин агӀор, Ӏакъидат агӀор хьакъаш ду ас кхочушдан дезаш хьоьца. Хьо милла валахь боху-кх вай, муьлххачу къомах валахь, башхо яц. Коьртаниг хьо бусулба хилар, Делах тешаш, нийса кхетам тӀехь. Нийса кхетам тӀехь, Ӏакъида сахьихьа, муваххьид, Дела цхьаъ веш волу стаг, бусулба стаг, къематденах тешаш волуш волу стаг, хьакъаш ду вай кхочушдан дезаш, уьш кхочушдеш дац вай. Уьш кхочуш ца даро, вайна юккъехь долу важаралла вай ца леладар бахьана долуш, ХӀара ислам иштта ду моьттина кхиболчу, кхечу динехь болчу нахана бакъ дац иза. ХӀара ислам дин иштта дац шуна. Вай ма леладара, цхьанна дика болх хилча хала а хеташ, цхьанна вон болх хилча хаза а хеташ. Цунна хӀун дина и стаг? Цунна хӀун дина халахетар дийр дара техьа? Мича хӀуманца и воккхур вара техьа? Мича хӀуманца цунна кӀел ког тасар бара техьа бохуш? Иштта хила дац шуна ислам дин. Уггар хьалха вай вежаралла гучудаьллачул тӀаьхьа, вай вовшийн вежарий муьлш ду вайна хиъчул тӀаьхьа, вай вежарий муьлш ду вайна хиъчул тӀаьхьа, вайна хаа дезаш декхарш ду. Уггар хьалхарниг: أن يكون المسلم نصيرا ومعينا. Вовшийн гӀоьнчаш хила дезаш ду вай. لأخيه المسلم, шен бусалба вешин улле дӀахӀоьттина. Дала Къуръан чу боху: وتعاونوا على البر والتقوى. Цхьа вежарий хилий дӀахӀитте, вовшийн гӀоьнчий хилий дӀахӀитта боху вайга. Хьовсал, тахана и ду вай дуьйцург. Бусалба стаг, Делах тешаш, къематденах тешаш волуш волу стаг, и миччара валахь, и мичча къомах валахь, тахана дуй вай цхьа вежарий хила дӀахӀиттина, дуй вайна юккъехь вежаралла. А Дала вайга: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Делах тешаш болу нах вовшийн вежарий бу боху. Къоман нах, ле тайпан нах вежарий бу ма ца боху Дала. Делах тешаш болу нах вежарий бу. Къематденах тешаш болу нах вежарий бу. Дела цхьаъ веш болу нах вежарий бу. Цара хӀун до? Вовшийн вежарий бу уьш, хӀун до цара? يأمرون بالمعروف. Вовшашка диканиг де олу цара. وينهون عن المنكر. Вониг Ӏаддита олу цара. ويقيمون الصلاة. Цхьаьний цхьабосса могӀаре дӀа а хӀиттий, цхьана имаман тӀехь дӀа а хӀиттий, берриг цхьаьний ламаш хӀоттош хуьлу уьш, ламаш деш хуьлу уьш нисса. ويؤتون الزكاة. Шайн бахам закат лучу бараме кхаьчча закат ло цара. ويطيعون الله. АллахӀан муьтӀахь хуьлу уьш. ورسوله. АллахӀан элчан муьтӀахь хуьлу уьш. أولئك سيرحمهم الله. Уьш бу шуна, боху Дала, Ша Шайх къинхетам бен болу нах. إن الله عزيز حكيم. АллахӀ ницкъ болуш ву. АллахӀ хьукам дойуш ву, АллахӀ тоьлла ву. Хьовсал, лераме бусалба нах, дуй вай тахана вовшийн гӀоьнчий? ХӀун деш ду вай? Стаг галваьлла воьдуш, бусалба волуш волу стаг цунах дела а доьлуш, цунна тӀаьхьаш луьйш Ӏаш ма ду вай, элчано ву аьлла, хьовсийша: «انصر أخاك». Хьан вешина гӀо де, хьан вешин гӀоьнча хилий дӀахӀотта. ظالما أو مظلوما. И хьан ваша ша преступник и валахь, зуламхо ву-кх и, вуй? Зуламхо валахь я шена зулам деш верг валахь. Асхьабаш: «Я РасулаллахӀ, муха хуьлу иза тӀаккха? Зуламхочун гӀо муха до ша? Хьан бусалба ваша, хьан бусалба ваша ма ву иза, зуламхо хилла цунах. Оцу зуламах юхатоха иза. Цуьнга ма де ала и зулам, диканиг де ала цуьнга». Цундела уггар хьалха долуш долу декхар и дара шуна вайн тӀехь. Цхьаъ хила дӀахӀиттар. Вовшийн гӀоьнчий хилар. Муьлххачу къомах валахь бусалба стаг, Дела цхьаъ веш, кхетам нийса болуш волуш волу бусалба стаг, вовшийн вежарий хилар, цхьаъ хилар. ШолгӀаниг, ثانيا، ألا يظلم المسلم. Бусалба стагана зе ца дар, ша бахьана долуш шегара бохам ца балийтар. بأي نوع من أنواع الظلم. Муьлххачу агӀора, муьлххачу суьртаца а хьайгара зе ца далийтар бусалба стагана. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم». Бусалба стаг шен бусалба вешин ваша ву шуна аьлла. Ца аьлла: «ХӀокху тайпанах волу стаг оцу тайпана ваша ву шуна». Ца аьлла: «ХӀокху къомах волуш волу стаг оцу къоман ваша ву шуна». Ца аьлла: «ХӀокху юьртара волуш волу стаг оцу юьртарчун ваша ву шуна». Ца аьлла. Аьлларг хӀун ду? Бусалба стаг, Делах тешаш, къематденах тешаш, Дела цхьаъ веш болу нах уьш бу. Цара хӀун до? «لا يظلمه», цо цунна зе дийр дац, шен бусалба вешина. «ولا يخذله، ولا يخذله، أي يترك نصرته», бохург ду иза. И бохург ду, шегара гӀо ца хуьлуьйтуш вуьтур вац цо и шен ваша. ولا يحقره, я цунах ца вешаш кхердар вац иза. بحسب امرئ من الشر, тоьар дара стаг, вон стаг хила, أن يحقر أخاه المسلم, шен бусулба вешех и стаг кхерчаш валахь. Тахана муьлххачу къоман валахь, шен бусулба вешех ца вешаш къамелаш деш долуш долу къамел нийса къамел дац иза. Тоьар дара, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стага мел дика Ӏамалш ярх, оцу шен вешех ца вешаш цо дош аьлча, кхечу къомах хиларца, я Ӏаьржа хиларца, я кхечу тайпанах хиларца ца вешаш дош, кхерча дош алар тоьар дара. Юха аьлла цо: «Ва нах, كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه». Ва нах, ладогӀийша, шу вовшийн хьарам ду шуна, цӀераш хьарам ду шу вовшийн. Вовшийн даьхни хьарам ду шуна, вовшийн сиш хьарам ду шуна. Цундела, лераме бусулба нах, вежаралла хилча и хуьлу. Вежаралла хилча, шен ваша мила ву хиъна, шен вешина зе дан йиш йолуш дац вай. КхоалгӀаниг: من لوازم الأخوة الإسلامية أن يرحم بعضهم بعضا. Вовшийн къахеташ хилар, вовшийн къинхетаме хилар. Муьлххачу меттехь хилла долуш болуш болу лазам бусулба нехан, цунах дог лозуш хилар. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم. Пайхамара кица далийна муъминех. Уьш стенах тера бу хаьий шуна вовшийн безарехь? Дуй вай вовшийн дезаш? Вай леш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш къамел ду шуна хӀара. Вайна юьртара хилчхьана, къомах хилчхьана, халас, и ву-кх вай авлияъ, вай гергара стаг. А элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин стаг, бусулба стаг везарехь кица далийна, уьш бу уьш, вовшийн безаш, تراحمهم, вовшийн къахеташ, تعاطفهم, вовшийн чӀогӀа бала болуш, مثل الجسد, дегӀах тера бу уьш. ДегӀ дуй адамийн. إذا اشتكى منه عضو, цхьа меже оцу дегӀа тӀера лазаяьлча, تداعى له سائر الجسد, дерриг а дегӀ лазадолуш. بالسهر والحمى, лазаршца, баланца и дегӀ дӀалоцуш, цхьа меже галъяьлча, дуй вай тахана тера. Цундела хаа деза вайна, лераме бусулба нах, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш и вежаралла бохуш долчу хӀуманна тӀехь чӀогӀа кхиийна цо иза. Юх-юха, юх-юха дукха дуьйцуш хилла цо шен асхьабашна, радияллаху Ӏанхум: «المؤمن للمؤمن كالبنيان», олуш хилла цо. Шу муха хила деза хаьий шуна, ва нах? Шуна юккъехь долу вежаралла шуна хьалаеш йолу гӀишлох тера хила дезий шуна? Вовшийн хӀуттуш, вовшийн чӀагӀъеш хьалоьцуш йолу стройка и санна, и гӀишло санна хила дезаш ма ду шу, олуш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ду тахана вовшийн къинхетаме хилар бохург. Вовшийн стагана тӀе бала беача, гӀайгӀане хилар. Вай стагана тӀе бала беача, дехьа кертахь ловзар хӀоттадо, дехьа кертахь синкъерам бо. Хьалха-м деш ца хиллера и хӀума. ХӀинца тӀаьхьарчу заман чохь тӀе сингаттам беана волуш волчу стагана хьалха хӀумма а ца хилча санна, шен чу деача, хиндерг хаа ма деза стагана, иштта хила дезаш ма ду и хӀоранна. Кхечу стагана тӀедеана долуш долу хӀума, хьан бусулба вешина тӀедеана долуш долу хӀума, хьайна тӀедеана лара дезаш ду хьайса. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, доьалгӀа хьакъ хӀун ду вай, вай вежарий муьлш ду хиъчул тӀаьхьа? النصح. Вовшашка хьехар деш хила ма деза вай. فينصح المسلم أخاه المسلم في أمر دينه ودنياه. Вовшийн советникаш, вовшийн хьехарчаш хила деза вай. Соьга хьежа а хьоьжуш ма Ӏе, сан гӀалате а хьоьжуш ма Ӏе. Вела а воьлуш, ши стаг вовшах кхетта-кхеттачохь хьажуш, оцу стаге цо лелош дерг бохуш ма Ӏе. Хьакъ ма ду хьан, тӀе а веана соьга алар: «ХӀара хӀума ахь нийса дой те, الأمر بالمعروف، نهي عن المنكر», ду вай дӀатесна тахана къаьсттина бусулба нахана юккъехь, умматехь даьржина ун ду и тахана. Диканиг де ца алар, вониг Ӏаддит ца алар. «Сан каш вуьжур вацара-м», бохуш долу хӀума чӀогӀа даьржина вайна юккъехь. Диканиг дӀа ца олу вай. Вониг Ӏаддит ца олу вай, цундела бала бу вайна тӀебеана. Пайхамарна тӀе а богӀий, байӀат дечу хенахь: «بايعت رسول الله», пайхамарна дош делла ша, олуш хилла асхьабаш. على إقام الصلاة, ламаз дуьтур ма дац ша, وإيتاء الزكاة, закат далар дуьтур ма дац ша, والنصح لكل مسلم. Шена хууш долу дика хӀума массо а бусалба стагана диканиг эр ма ду ша. Диканиг бусалба стаге дӀа а эр ма ду ша аьлла, байӀат деш хилла-кх пайхамарца асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Ойла еш тахана, мичахь ду вай амр бил маъруф? Мичахь ду вай нахьи Ӏанил мункар? Вай цхьана стагах вониг доллушехь, и даржа деш Ӏаш ма ду вай, WhatsApp чухула, массо а меттехула дӀа. Дуьне мел ду. Насхь ечу меттана, хьехам бечу меттана, вешех даьлла долуш долу, адамех даьлла долуш долу сакхт хьулдан дезачу меттана. Стенгахь ду вай Суратул Ӏаср доьшуш хилла долуш долу асхьабаш вовшах къаьстачу хенахь, чӀогӀа доцу а долуш, ши могӀа а боцуш, ши могӀа а бен боцуш долу сурат дисдина вай. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Малхбузу хенахь дуй бу ша, боккъал адам хӀаллакьхилла ду шуна. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Иман диллинарш боцурш. Делах теш, Дела цхьаъ веш боцурш, дика Ӏамалш еш боцурш. وتواصوا بالحق. Вовшашка диканиг де олуш. وتواصوا بالصبر. Цунна тӀехь собаре болуш. Стенга дохуьйту вай и сурат? Ойла хӀунда ца йо вай цуьнан? ХӀунда дац вай вовшийн хӀуманна, вовшийн дикачу хӀуманна тӀехь хьехарчаш хилла дӀахӀиттина хӀунда дац вай? Цул тӀаьхьа, خامسا، رد السلام وإجابة الدعوة. ТӀаккха حق المسلم على المسلم ست аьлла хьадис деана вайна. Вовшийн тӀе кхаьчча, салам-маршалла, могуш-паргӀат хаттар, кхайкхинчу метте дӀавахар, цомгуш хилча, вайн юккъера хийла вежарий хаало вайна, маьждиге а ца богӀуш, бутт болу, ши бутт болу. ТӀекхаьчча, я ахи, хьуна хӀун хиллера ца олу, цхьамме хоттуш да ца хуьлу. Бала бац, хьо хӀунда виснера хьо? ХӀун бахьана долуш, накъост эшера хьуна? Вашалла дезара хьуна? Я цомгуш вара хьо? Бала бац вайн. ХӀунда бац? Важаралла бохуш долу, бакъ долуш долу важаралла дӀадаьлла юккъера. Цундела стагга ша хьан тӀе а вогӀий олу, кхано бутт баьлча, ши бутт баьлча: «Аллаху акбар, ийман гӀелделла хилла-кх сан». Маьждиге вац со, ларош вац. Делахь хӀума хилла нис ца нисвелла со, болх, некъ, иштта ийман гӀелделла хилла хьуна. Амма хӀетте а бусалба нехан декхар хӀун ду? Вовшийн ца гуш хан яьлча, сатуьйсуш хила безаш бу бусалба нах вовшийн гаре сатуьйсуш, вовшийн самукъадолуш. И ду бакъ долу важаралла. Нагахь санна и вайна юккъехь даций, вайна хаа деза тахана вай хьал дика доций. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أحب أحدكم أخاه فليعلمه إياه», олуш хилла-кх цо. Шайна хьайн бусалба ваша хьайна дукха везар хьайна билгалдаьлча, цуьнга тӀе а гӀой дӀаалалахьаний: «АллахӀан дуьхьа дукха веза суна хьо». ХӀунда олуш ду иза? Хазахетийта цунна. Цунна дӀахаийта. Иштта хила безаш бу бусалба нах, лераме бусалба нах. Тахана вайна юккъера важаралла дӀадаккха гӀерташ, вовшийн къасто гӀерташ, болх беш нах бу тахана. Массо а агӀор зуламашкахь бохкуш, фитнашкахь бохкуш, хӀун дина бусалба нехан юкъаметтиг йохор яр техьа, хӀун дина вовшах бохабар техьа бохуш. АллахӀ Дала нисбойла уьш. АллахӀ Деле доьху вай боккъала а хьакъ долуш долу, бакъ долуш долу важаралла Дала вайна юккъехь гучудоккхийла. أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Лераме бусалба нах, кхин хӀун ду важаралле юкъадогӀуш? Тахана дуьненан яа маьӀӀехь массо а агӀор бусалба нехан сингаттам бу вайна дӀабоьдуш. Оцу бусалба нахаца бала хилар, доӀа дар, АллахӀ Деле дехар. قال ابن القيم رحمه الله: المواساة للمؤمنين أنواع. Ибнул Къаййим шен жайни чохь билгалдина, бусалба нахана гӀо дар, церан гӀоьнча хилла хьо дӀахӀоттар, и мувасат, цуьнан масех дакъа, кеп ю шуна, аьлла цо. مواساة بالمال, ризкъанца бусалба нехан аьтту бар, ومواساة بالجاه, шегахь цхьа куьйгаллехь ша валахь, урхаллехь ша валахь, цхьа жахь шегахь ялахь, бусалба нехан аьтту бара. ومواساة بالبدن والخدمة, шен дегӀаца гӀуллакх деш, оцу нехан хьашт кхочушдеш, шен куьйгашца. Иштта хуьлу шуна. ومواساة بالنصيحة والإرشاد. Иштта бусалба нехан гӀо дар, хьехар дарца, диканиг аларца. Иза бусалба нехан гӀо дар ду. ومواساة بالدعاء. ДоӀа дарца бусалба нехан гӀо дар. Цундела, лераме бусалба нах, والاستغفار لهم, бусалба нахана гечдар дехарца. ومواساة بالتوجع لهم, церах дог лазарца. Цундела тахана муъмин нехан вай хьакъ ду и дуьненан еа маьӀӀехь болуш болчу бусалба нахах, Дела цхьаъ веш болчу нахах дог лазар. Царна гӀо лацар лоруш ду иза, царна гӀо дар лоруш ду иза. Ибнул Къаййим шен дашехь билгал ма-дарра, масийтта кеп ю гӀо дар. Цундела доӀа дар, церах дог лазар, царна гечдар дехар, уьш халонах хьалхабахар дехар, дуьненан еа маьӀӀехь, иза вай декхар ду. كلما ضعف الإيمان, аьлла цо, ийман гӀел мел делла стеган, ضعفت المواساة. И гӀо деш боху, вовшийн гӀо дар бохуш долу хӀума и гӀеллой дӀадолу церан. وكلما قويت. ХӀора чӀагӀвеллачу ийманехь чӀагӀло и гӀо дар бохуш долу хӀума вовшашца. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم الناس مواساة لأصحابه. Вай Делан элча нахана юккъехь шен асхьабашна уггар чӀогӀа гӀо деш верг хилла-кх иза. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай вовшашца бала хила беза. Бусалба нах дуьненан еа маьӀӀехь миччахь Дела цхьаъ веш волу стаг, Делах тешаш, къематденах тешаш, нийса Ӏакъидат тӀехь волуш волу стагах дог лаза деза. Царна доӀа дан деза. Вай цхьа вежарий хила деза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحب أن يزحزح عن النار», милла валахь шуна юккъехь жоьжахатех хьалхавала лууш верг, «ويدخل الجنة», ялсамани чу ваха лууш верг милла валахь шуна юккъехь, «فليأت منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر». Ша Делах, къематдийнах тешаш волуш шена валар тӀекхочуйтийла цо. «وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه». Нахаца йолуш йолу юкъаметтиг шеца, нахе агӀор, нехан агӀор шеца хила ма-лаьара, нахаца дика хилийла и стаг, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсал, лераме бусалба нах, мила ву вайна юккъехь тахана ялсамане ца езаш? Цхьа а хир ма вац ялсамане ца езаш, вуй? Мила ву вайна юккъехь тахана жоьжахате ша вахарна кхоьруш, ца кхоьруш мила ву вайна юккъехь? Ша жоьжахате вахарна ца кхоьруш мила ву вайх? Массо а ву-кх, вуй? Цундела пайхамар оцу шен хьадисехь, сахьихь долу хьадис ду, имам Муслим далийна. Жоьжахатех хьалха а ваьлла, ялсамани чу ваха безам болуш верг мила валахь шуна юккъехь, шен Ӏакъидат, шен Дела вовзар, цкъа хьалха и некъ нисбойла цо, некъ. Юха шолгӀа, шеца нах хила ма-лаьара шена, юха нахаца хуьлийла иза. И бохург ду, нахаца дика хуьлийла иза. وهذا من جوامع كلمه. И пайхамар чӀогӀа кхетаме дашех дош ду иза. وبديع حكمه. ووعد من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن من فعل ذلك لا يعذب بالنار. Жоьжахати гӀур вац боху маьӀна ду оцу хьадисехь, элчано делла дош ду иза. Делах, къематденах теша а тешна, шен Ӏакъидат некъ нисбина юха цул тӀаьхьа нахаца дика хилла волуш волу стаг, нахаца йолу юкъаметтиг дӀатойина волуш волу стаг, цунна жоьжахати хир яц боху маьӀна ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, أخي المسلم, ва лераме бусалба нах, ألستم تحب أن يعاملكم الناس بالصدق والأمانة؟ Дац вай хӀора а тахана вай вовшашца кхечо, кхин стаг вай царна справедливо чекхвала лаьий вайна, бакъонна тӀехь хила лаьий вайна муьлхха стаг? Муьлхха стаг хьайца бакъонна тӀехь хила лаьий хьуна? Бакъо ларъеш, хьайна харцо ца юьйцуш, وحسن النية. فعاملهم أنت بما تحب يعاملوك به. ТӀаккха и нах хьайца хила ма-лаьара, вай хӀора а ву-кх кхечуьнца иштта хила везаш. ألست تحب أن يحسن الناس الظن بك ويتأولوا لك أفعالك على خير؟ Тахана ахь лелош долу хьан хӀуманаш, хьан лелар, нахана хьайца дика хӀума мотт лаьий хьуна? Хьайн хӀума дикачу агӀор дуста лаьий хьуна? Ахьа дустахь кхечуннаг иштта. Хьайна ма-лаъара, кхечун лелар, кхечун болар, бусалба стаг болар дикачу агӀор дустахь. فعاملهم أنت بحسن الظن, диканиг мотт стагах, хьайга цхьаъ вист ца хилча, хьайга цхьаъ тӀекаре еш, чуьра ца ваьлча, хьоьх дала тарло и кхана Ӏуьйре. Ма мотт и хьайна оьгӀаз вахана, ма мотт цунна гӀо хӀума, ма мотт оцу стага агӀор, цуьнан агӀор гӀониг ма даийта хьайна дага. ألا تحب أن تربح في تجارتك وأن يوسع عليك في الرزق؟ Мила ву вайна юккъехь тахана шен аьтту хилла дуьненан хӀума тодала хила лууш воцуш, мила ву вайна юккъехь? Нагахь санна хьо лууш валахь, فلا تحسد أخاك على ما أنعم الله به عليه من سعة الرزق. Тахана хьайн аьтту бина волуш волу бусалба вешина, цуьнца хьагӀ ма лаца. Цуьнан тахана таро хиллера аьлла, АллахӀ Дала цуьнан хӀума жима хьаладаьккхинера аьлла, цуьнца хьагӀ ма лаца, хьо ма ву и санна хила лууш. Бакъ ма дац и, хьайн таро, аьтту хила хьо ца лаьаш ву боху бакъ ма дац. ТӀаккха цуьнца ма лацахь хьагӀ, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна бинчу аьттонна. ألا تحب أن تقل عثرتك فأقل عثرات إخوانك؟ Хьуна ца лаьа тахана хьайх дуьйруш долу гӀалаташ кӀеззиг хета ца лаьа хьуна нахана? Иштта нахах дуьйруш долу гӀалаташ кӀеззиг хеташ дӀахӀоттахь хьо. ألا تحب أن يسامحك الناس إن أسأت إليهم وأن لا يحملوا حقدا في قلوبهم عليك؟ فاعف عمن ظلمك. Хьуна ца лаьа тахана айхьа халахетар дина болуш болчу наха хьайна гечдина уьш къинтӀе бовла ца лаьа хьуна? Цара хӀума дита ца лаьа хьуна? Цара хьайца хьагӀ ца лоцуш, иштта хила ма лаьа хьуна, кхин стаг лаьий? ТӀаккха хьо а хилахь иштта кхечуьнца. Хьайна вон болх бина волуш волу стагана къинтӀера вале. Хилахь, ألا تحب أن ينصحك الناس بالرفق إن رأوك تكاد تهلك نفسك؟ Хьуна ца лаьа хьоьгара цхьа гӀалат даьлча, цхьана стага хьайна тӀе а веана, хаза, кӀеда-мерза, нийса, хьекъалца и хьайн гӀалат нисдан ца лаьа хьуна кхечо? Иштта ахьа нисдехьа, кхечу хьайн вешегахь гуш долу гӀалат кӀеда-мерза тӀе а гӀой, хаза хьикматца. فأبذل النصيحة بالحكمة واللين, кӀеда-мерза, шагвала ца гӀерташ. ألا تحب أن يصبر الناس عليك؟ Ца лаьа хьуна наха хьайна са детта? Хьайгара дуьйлучун наха хьайна са детта лаьий хьуна? Я хьайца нах оьхьаза бийла лаьа хьуна? Массарна ма лаьа собаре хила кхиниг лаьий, иштта хьо а хилахь собаре кхечаьрца. ألا تحب، فاصبر. ألا تحب أن يصبر الناس عليك، فاصبر على أذى الناس وتلطف بهم. Цаьрца кӀеда-мерза хила, хӀунда аьлча и наха хьайца кӀеда-мерза хила ма лаьа хьуна. ألا تحب أن يعاملك الناس بالحسنى وبما أنت أهله، فلا تحقرن مسلما ولا تتكبر وعاملهم بالذي تحب أن يعاملوك به. Тахана нахах кхерчаш, нахал хьо лакхара хеташ, нахана тӀехь кураллаш еш, дӀа ма хӀотта. Кхечу къаьмнех вара бохуш, я кхиниг вара бохуш, я хьайн лоха вара бохуш, я воккха вара бохуш, стагах кхерда ма кхерда, нах атта ма хета. ХӀунда аьлча оцу наха хьайна а и хӀума дан ма ца лаьа хьуна, и дагадаийта хьайна. أيها المسلمون، إنا إن فعلنا ذلك زادت المودة. Валлахи, тахана вай дийцина долуш долу и хӀуманаш вайна юккъехь вай лелош делахьара, вай уьш тергал деш делахьара вовшашца, валлахи, даъал вовшийн дезаш хир ма дара вай. Хаза нехан санна юккъехь марзо хир ма яра вайна. Вайна юккъехь марзо ца хилар, вайна юккъехь бакъдолу вежаралла ца хилар бахьана и ма ду тахана. И стом вайна юккъехь гучу ца балар бахьана и ма ду, вай охьадагардина долуш долу хӀуманаш вай вовшашца тергал ца дар. زادت المودة بيننا وتعاضدنا حتى نصير كالجسد الواحد. Вовшийн ванчий хила дӀахӀиттина хир дара вай тӀаккха. Цхьа дегӀ санна, цхьа буй санна, нах хир дара вайх. إذا اشتكى منه عضو تداعت له باقي الأعضاء بالحمى والسهر. وصرنا حق الأخوة، حق الإخوة. Иза вай кхочушдеш далахьара тахана вай дийцинарг, вай цхьанне дохалур доцуш, вай цхьанне охьатаӀалур доцуш. Вовший гӀоьнчий долуш, цхьаннегара кхин гӀо ца оьшуш, вовший цхьаъ хилла дӀахӀуьттур дара вай тахана хӀокху дуьненан яа маьӀӀехь. Цхьа дегӀ санна, тӀаккха вайна юккъехь цхьанна вон бала, цхьа бала тӀе ма беанехь, и массарна а тӀе беаш санна хьоле довлуш. Вайна юккъехь цхьана стеган хьал то ма деллинехь, и массеран то делла санна хьоле довлуш. Кхетий вай? هذا هو حق الأخوة، أيها المسلمون. И ду шуна бакъдолу вежаралла. Тахана вай, вайна и дийца ца лаьа, вайна и сих-сиха дуьйцуш хета, амма пайхамар сих-сиха дуьйцуш хилла шуна иза. Пайхамар шен асхьабаш юккъехь чӀогӀа сих-сиха само еш хӀума хилла шуна иза. Цундела вайна а чӀогӀа оьшуш ду шуна и хӀума. Само яр, вовшийн вежарий мила ву хаар, ваша мила ву хаар, вешин мах хаар. Цхьацца меттигашкахь дийцина ду-кх, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Абу Бакар тӀекхаьчча, хьаж тӀе барт боккхура цо олий, дукха чӀогӀа дукха везаш. Иштта хилла асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, Ӏумарс аьлла боху, хьайн карийна волуш волу дика накъост дӀа ма хецалахь аьлла. ТӀаьхьавале, цунах тасавеллачу дӀа ма валалахь аьлла. Кхетий шу, уьш ша церан вежаралла чӀогӀа хилла асхьабий, радияллаху Ӏанхум, цул тӀаьхьа баьхкина болуш болу табиӀинаш хилла, Хьасанул Басрис аьлла долу дешнаш: тхайн доьзалшца охьахиъча, дуьне дагадогӀу тхуна, тхайн вежаршца вовшахкхетча, эхарт дагадогӀу тхуна. Оцу тхайн доьзалел волехь карийна тхуна тхайн вежарий, аьлла цара. Кхетий вай? Цундела, лераме бусалба нах, и бакъдолуш долу вежаралла вайна юкъахь гучу ца долий? Вай къаьмнаш, тайпанаш, уьш къаьста а деш, вай нацисташ, расисташ хила лелий вай? Вай цкъа а толам хир бац, я декъала хиларх а шек довла дезаш ду вай. ХӀунда аьлча вай тахана дийцина долуш долу шолгӀа хутбехь хьадис, шуна милла волахь шух лууш верг, жоьжахатех хьалха а ваьлла, ялсамане ваха лууш верг, уггар хьалха шен кхетам нисбойла цо, шолгӀа нахаца дика хилийла, вовшашна юккъехь долуш долу вежаралла дӀатодойла цо, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. АллахӀ Дала боккъала ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала боккъала вовшийн дезар лойла вайн. АллахӀ Дала боккъала и вежаралла асхьабашна юккъехь ма-хиллара, табиӀинашна юккъехь ма-хиллара, вовшийн дезар лойла вайн. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.